Bismillahir Rahmanir Rahim. Arakan Kalada Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motorom bái bála asó buliyóre. Yián tukkán parliament or boitókor foto loiyóre nizottu Bamiz leká de hoóddiya, zenan mui icára diyóm. E boitók ibár mutallek nizottu Bamiz or maze lekédde, UN or mahamenji Naypyidaw maze foóñsi goi. Naypyidaw maze foóñsiyóre Bangladecor maze dháki goi de Rohingya refugee ókkol inore wafes aníbolla buli, wafes nizaibólla buli meeting ókkol goijjé, mocuwara ókkol goijjé en hoiyóre Gaunzi hoóde headline or maze leikké. Yián nizottu lekédde tarík óilde 10 tarík September 2025, aijja tarík. Yián nizottu lekédde hotodin age de asé Switzerland or Geneva cóoror maze boitók goijjé de Kula Tamaga Saiya UNHCR or mahamenji zennor nam Filippo Grandi hoóde híba de asé solodde September or 9 taríkor din goto hailla. Ú Switzerland or fura meeting ibá furai mottor goto hailla 9 taríkor din, zibá mahamenji asé UNHCR or, Mister Filippo Grandi hoóde híba de asé, Naypyidaw maze foóñsi goi, Naypyidaw maze zaiyóre military hókumotor dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol, beca beci zimmadar ókkol loi de asé ibá dehá goijjé. Toi dehá goijjé de ki hoiyé de, Bangladecor maze dháki goi de Rohingya refugee ókkolore wafes de asé aníbar mutallek, wafes repatriation goraibar mutallek, itara meeting wagaira, mocuwara wagaira goijjé buliyóre zana giyé, en hoiyóre media torfóttu lekér. Yián nizottu lekédde hé boitók híbar maze military hókumotor torfóttu dhoóñr dhoóñr wozir ókkol de asé, eçé kissú nam diyé, añí dui lambár no zair, eçé íbar loi dehá goijjé Naypyidaw maze, mahamenji íbar loi, UNHCR or mahamenji íbar loi dehá goijjé en hoór. Te e dehá goijjé de eçé nam diyé de eçé bútore de asé, Neya Cáthaiye Piyale Lekkaiye zennúa wozir asé, Doctor Soe Win. Age accíl de Aung San Suu Kyi zomanar maze NLD hókumotor woktor maze accíl de, íba óilde Doctor U Mya Ye, onora bekkúne deikkó. Íba Bangladecor Rohingya refugee maze uddá zaiyóre Rohingyare wafes aníbolla buli de asé, bout moto gil de asé. Ehón tohón NLD hókumot no, military hókumote ehón e zaga, híbar zaga yíanor maze Doctor Soe Win hoóde híbare diyé. Buijjó né? Íba yó boitókor maze asé buliyóre military media torfóttu hóbor yían public goijjé en hoór. Buijjó né? Te yián nizottu lekédde e boitók ibá de asé sirif hás goríyóre Arkanor maze, Arkanottú dháki goi de e Rohingya ókkol itarare wafes repatriation goraibar mutallek adhikar rakíyóre boitók ibá goijjé buli zana giyé en hoór. Buijjó né? UNHCR or mahamenji zibá giyé, ibá hás de asé Rohingya ókkolore repatriation goraibar mutallek ibá giyé de en hoódde, meeting ibá hínolla gorédde en hoódde. Yar baade ei boitók ibár maze de asé ziín immigration or boro ókkol asé, immigration or torfóttu de asé UNDP loi, UNHCR or de asé mahamenji hoódde, íbar loi uggúa de asé ítara MOU saicók repatriation goríbolla uggúa MOU saicók or maze sign goijjé en hoór. Yar age zendilla de asé MOU saicók Rohingyare repatriation goráibolla, ó ebbare foóila hátottúr refugee maze goijjíl de, óde óde MOU saicók íba yá saiyó. E hotá beci buzíbar hotá. Óde óde íbare abar noiya gorí MOU saicók íbare amotto lema thuk goijjé de en hoódde military hókumot loi, buzón né? Te eçé de asé, ibár maze UNDP óite, UNHCR óite, Bangladecóttu kissú Bangladecór hókumotor zimmadar ó ibár maze de asé join óiyore, ítara de asé meeting wagaira goríbo Rohingya refugee ókkolore wafes nizaibar mutallek. Hotá gom gorí buijjó né? Ibá UNHCR or mahamenji giyé de ibá Naypyidaw maze zai, Min Aung Hlaing or de asé dhoóñr dhoóñr wozir ókkol loi dehá goijjé de eçé UNDP yó asé, UNDP loiyóre de asé UNHCR loi uggúa sign goijjé de, MOU saicók hoiyóre, añár zana mozin ibá óde óde hátottúr maze Rohingya refugee nil de, MOU saicók íbar abar noiya gorí tosdik goráiye de. Yá noiya gorí íbar maze sign goijjé de Rohingya refugee ókkolore wafes nizaibolla. Ibár maze UNDP óite, UNHCR óite, Bangladecór hókumotor zimmadar ókkol ó mili zuliyóre de asé ítara ham yían gorí zaibo en hoiyóre leikké de. Toi yían nizottu aró beci lamba gorí leikké, añí dur lamba no zaile mor bái, yían zara Bangladec fori zano, fori saile de asé buzi fariba. Hás gorí de asé, Rohingya refugee ókkolore de asé wafes nizaibar mutallek ibá UNHCR or torfóttu, Naypyidaw maze zaiyóre de asé miting goijjé de. Yar baade hoódde elakar cántir mutallek, elakar mani hefazotor mutallek. Butidong adde Mongdó maze ziín de asé zimmadari adai gorédde UNHCR or zimmadar ókkol asé, itaráre aikká fottú de asé Rengunor maze faldai félaibo hoór. Hotá yián gom gorí buzibar hotá yián. Elakar cántir mutallek, elakar hefazotor mutallek. Butidong adde Mongdó elakar maze ziín UNHCR or de asé, e zimmadar ókkol zimmadari adai gorér, itaráre héttu loiyóre, aikká fottú loi, Rengunor maze de asé itaráre kiyóng gorí rakíbo hoór. Rakí baade eçé decór maze cánti ói zaibói goi, manúic ínoré UNHCR or zimmadar ókkolóre wafes abbar aní dibou en hoór. Hotá yián gom gorí buzibar hotá yián. Aikká or maze óite ziyán endede Mog bagi ókkole 14wán town kobza goijjé en hoór. 14wán óile aró tinnán cóor noó né. Éçe de asé ziín UNHCR or zimmadar ókkol asé, itaráre héttu lariyóre, aikká fottú lari bóle itaráre Rengun loi zaibói. Tar mani militari hókumote Arkanore sáf gorí félaibo, en mara maribó, sáf gorí félaibo. Buzón né? Tóile cánti óile arbar UNHCR or itaráre zimmadar ókkolóre eçé arbar wafes aní dibou. Toi en hoódde yar baade UNDP adde UNHCR e miliyóre de asé itará Arkanorttú ziín Rohingya ókkol dagi goi, itaráre arbar wafes aníbolla bóli becá beci kucíc ókkol gorér. En hoiyóre de asé militari hókumotor hóboror torfottú hotá yián leikké en hoódde. Buzón né? Yar baade နယ်စပ်ရေးရာဌာန ပြည်ထောင်စုဝန်ကြီး ဒုတိယ ဗိုလ်ချုပ်ကြီး ရာပြည့်နဲ့ တွေ့ဆုံရာတွင် dui nombor wonji, ရာပြည့် hoódde íba loi dehá goijjé dé, íba giyé Arkanor mutallek ki hoór fúno. Íba hoódde hondilla, Arkanor maze cánti óile, cánti óile de asé, ziín Arkanottú dagi goi, Arkanottú ziín dagi goi Rohingya hotá hoódde. Arkanottú ziín manúic dagi goi Rohingya ókkol, ítara, ítarar zagar maze ítara za asé, ítarar morzi loiyóre, ítarar zagar maze ítara, ítarar morzi loiyóre, ítara kúci kúci de asé, hefazotor sáñte aái fare fán, izzotor sáñte aái fare fán de asé, añára UNHCR loi miliyóre ham gorí zaiyum en hoiyóre, ó militari hóboror torfottú tuli ainné en hoódde. Buzón né mor báiyain? Tóile eçé hokkán hotá beci buzíbar hotá asé mor báiyain. Onora fúniyóre foila cúrur maze ibá zibá MOU saicúkkor, ibá 77or maze goijjíl de Rohingya foila refugee fargaraibólla, óde óde militari hókumotor saicúk ibá. Ibá ehón de asé arebbar noiya goríyóre UNHCR or muhámenjí loi Naypyidaw maze de asé Bormar UNDP loiyóre ibá uggwá noiya gorí abbar saicúk goijjé de óde óde, ó MOU saicúk uggwá repatriation ibá. Buzón né, MOU zin maincóre nizaibó hoódde. Tóile eçé yakkán, arekkán de Arkanor maze ziín UNHCR or de asé zimmadar ókkol asé, ítarare aikká fottú Rengun loi zaibói. Rengun loi zaiyóre Arkan bóle abbar cánti óile arbar aníyóre zar zar ham tará tará dibó. Yián ekkán beci lamba dhoóñr mani óre. Ítarare aikká fottú Rengun loi zonor mani ki? UNHCR or zimmadar ínore. Tar mani militari hókumote Arkanore en mara maribó, Mog bagi ókkolore sáf gorí félaibo. Añár zana mozin ibár maze Rohingyar hátiyar dóijje de party ókkolottú yó úciyar táon sá. Buzón né, Rohingyar hátiyar dóijje de ziyán ARSA ókkol asó, onorattú yó úciyar táa foribó. Militari hókumote endilla step loiyé, Arkanottú UNHCR or zimmadar ókkol zettó maze Rengun loi zaibói, Arkanore cánti gorí bade arbar ítara aní diye, aníbo hoór, yiánor mani beci lamba mani uçé. Inore Arkanore sáf goríbar somot maze eçé ARSA re mari dibó. Mogor fúañti, buijjó né, yián añára hókor jomaatottú húciyar táa foribó. Arekkán point óilde yián, zennúa immigration or boro asé uá, buzón né? Immigration or zennúa boro asé, ibáye hoiyé de hondilla Arkan zodi cánti óile, elaka cánti ói gilé goi, buzón né? Dagi goi de manúic híinore de asé, ítarar morzi loi, ítarar kúciye, izzotor sáñte, tarár zagar maze tará aái fare fán, aibólla, Añára de asé UNHCR loi de miliyóre ham gorí zair en hoiyóre, ham gorí zaiyum en hoiyóre hoiyé en hoódde. E tinnán point yiánor maze beci dhoóñr dhoóñr point asé. E murubbi ókkol fúniyóre híinor mutallek onora kessú mocora aká gorí aiccó, taki koume buzí fare fán. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.